Asefru n Musa. Ay igenwan, fket-d tameẓẓuɣt ad d-hedṛeɣ, a lqaɛa, ḥess-d i wayen ara d-yini yimi-w. Aselmed-iw yettmiqi-d am ugeffur, lehdur-iw ɣellin-d am nnda, am uneznaz di lexla, am ugeffur ɣef yimɣan leqqaqen. S yisem n Umeɣlal ara d-hedṛeɣ, rret lɛaḍima i Yillu-nneɣ. D netta i d aẓru, lecɣal-is nnekmalen, iberdan-is merra d lḥeqq, d Illu unṣiḥ, lbaṭel deg-s ur yelli, d bab n tidet akked lḥeqq. A lǧil ifesden iɛewjen, inekren laṣel-nsen, nutni i d-yexleq mebla lɛib. D wagi i d lxir ad as-terreḍ i Umeɣlal? Ay agdud amehbul ur nefhim ara?